none kero kurira gocha burera muno muntu mungai na agenda matangande umwana ndo onyure ryogo buri kurusio burito okure wana naone ngora andinde musibati umwabo munabona bali bacha musibati bamwabo Josephine bali bacha kongo je korandiga iga amanye guchaka kurugora digatora abeke example ni ga gutambo basi ekenye beke na gikoro boitangare aki temi mo mitoto kachukoko kani to soka boitangaro ga aki boitangara abangi mwachira nkumaga aki abarogi babo boitangare na kimwakuma oyinkora yale bolizi kurwali mwalimu aki abarogi bakare boitangare aki na kimwakuma temi mo mitoto kachukoko kani to soka ga ibokanga aki abana munotande kiti nande ngola asukanza mwagi toko mwali bagarende otuma tumaga temi mo mitoto kaki okera nkumurigereria na chimima oyo ukumurira nga chimo mintu otandegete nabarogi bali boitangare gakimo mwana mwigotinirio ganywe bono ngachira barogi mata barogi asinare bakungachu barogi morai gagakiti ganda batete agare rorioka ganda batete agake asinare mokungachu waro boikanti nene inwe leo nataka kusimama na nyinyi asinare mokungachu pi abarogi monyu wete asinare mokungachu ganda batete asibako ngachu bono oroche omuntu kanywa digakunywa amaru ngokorari gento kieke gogo itare onywa amaru gakitika kunywa amaru omwe lini yaho lyabeire bobe onywa amaru wake awakanza antu amazaka aje bari bitangara pake kero bomere nitike kwanje bunike bataga akibera abagutungacha abataberekia yani babura ninga gakiba koyo batwa nigo yeri yakani kwa maru bigakora gento kieke yani babura ni dimuntu mintu mukiro cyaje baguno kutungacha koro lero antire ina kobegeranga mutige ko ngachu gaki nanu gachi munjo libona muire ngora ense yabeirwo wanonote akakurira kurwa chemimo kongo tena sama ngomurigereria nkurigereria na chemimo oyo okoranga chemimo mintu gacha boitangara utandegete abegete lisi babantu nabo beka 7 na ndo ligotigara limu 7 iga na ndi ligotigara limu lisi gati abegete na bwaira chemo mintu abuta abegete wono ngati kumurigereria na chemimo na ikabwo yo muchoro osiribuya ngochiko oyo na chemimo ngotandegete buri chemimo ga one kero kuranga ngaga cha sako ngai gwata kitaga ndimbuga kusuke